jayi la. Niŋ n naata, n ka kibaari kuŋo le foloo dii ali la bii duŋ, ali be ɲiŋ ne moyi la kibaaroo to, ex-NRP spokesperson says only UDP can salvage Gambia. Miŋ ye a loŋ ko a nene keta NRP la diyaamulaa ti, saayiŋ a be UDP le, a ko ate ye a je ko UDP dammaa le se Gambia bondi noo de. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ muŋ ne mu ate la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la kewo taata kiiti buŋo la, a be kanindiroo ke kaŋ, a ko i la family land miŋ ye a loŋ ko walla i la kenoo i ye meŋ dii Yaya Jammeh la, i la fee ye a murundi i ma de, i la dimbaayaalu ma. Jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ a futata Yaya Jammeh buloo kono ɲaadii, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la dipiteelu maŋ kontaani, ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta i teema aniŋ minista meŋ ye a loŋ ko wo le marata Gambia la fankoo la, miŋ mu finance minister ti, i be kanindiroo ke walla i be ɲininkaaroo ke kaŋ, dolaaroo miliyoŋ 20 walla dolaaroo miliyoŋ 50, miŋ ye a loŋ ko i ye juloo meŋ dii Jah Oil la, walla Jah Oil donto meŋ na, dipiteelu lafita ka a loŋ de, muŋ ne ye a tinna mansakundaa ye wo dii Jah Oil la. Minista walla dipitee jumaa ɲolu le ye a ɲininkaa, aniŋ minista ye i jaabi muŋ ne la, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la government, i ko saayiŋ wo le mansakundaa ti, ko saayiŋ i ye a stop le puru ka tiyoolu saŋ, anduŋ i naata siloo walaŋ private sandilaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu fayee kafoolu ti mennu ka tiyoo saŋ, puru wolu se continuer tiya saŋo la de. Bari mansakundaa ko i ye tiya saŋo londi le foloo. Muŋ ne mu daliiloo ti, jumaa le diyaamuta, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Senegal, Macky Sall, i ko a ye saayiŋ koomoo soto koteke, tumoo meŋ na i ye a fo faŋ, i ko a la cabinet meŋ ye a loŋ ko wo le mu a la mansakundaa ti, a ye a buruka le, walla a ye a janjaŋ, meŋ mu ka a dissolve ti. A ye jumaa le ɲiŋ fo, aniŋ a ye jumaa le tomboŋ saayiŋ mansakundaa kono, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Senegambia Bridge, wo le mu bridgeoo ti, miŋ ye a loŋ ko wo be Yilitenda, Bamba Tenda. I ko saŋo miŋ ye a loŋ ko, motoro ɲiŋ sanji 3, a ye kodoo meŋ dundi, a taata fo meŋ siyaata 1 billion, walla billion 1 dalasoo ti, i ko a ye wo le dundi de. Jumaa le ɲiŋ fo, a ye wo fo mintoo le, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la minista meŋ marata fankoo la, hani saayiŋ finance minister, a ye daliiloolu yitandi, muŋ ne ye a tinna i ye kodoolu i ka a tardendi puru ka a janjaŋ ministiri bundaalu teema, muŋ ne ye a tinna a ka tardee, minista diyaamuta de, a ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la Constitutional Court, miŋ ye a loŋ ko wo le be, walla Constitutional Council, miŋ ye a loŋ ko wo le be Senegal bankoo kaŋ, meŋ marata kuwolu luwaalu taamandiriɲaa la. I ye a fo faŋ balanta, i ko June karoo tili 2njaŋo, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le muta nuŋ puru ka karitewo fayi Senegal. I ko a te ke la de. A ka munta itelu ye luŋ kutoo le muta. I ye luŋ jumaa le muta Senegal puru karitewo fayi. Ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroolu to. Kibaaroolu to fanaŋ, ali be a moyi la mayor miŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul, Rohey Malick Lowe, a ko ate be UDP le, anduŋ a be tu la UDP le, moo te ate bondi noo la UDP. A ye wo fo mintoo le, muŋ ne mu a la daliiloo ti, ali be a moyi la bii kibaaroolu to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wolu le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jawara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroo kono, Sonko's lawyer asks for acquittal, $1 million compensation. Meŋ ye a safee wo le Mariama Sankanu ti, a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, Philip Cruyt, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le lawyer ti, meŋ be Gambia la minista tooyaa la nuŋ, meŋ nene ka jiibeeroo ke bankoo la kono kono tankoo la, Ousmane Sonko, meŋ ye a loŋ ko i ye kiitiyo kosa a kamma, ko tilimbaliyaa a ye wo le tiliŋ hadamadiŋyaa la Yaya Jammeh la maraloo kono, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama kiitii buŋo miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Belgium, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a la lawyer be kanindiroo ke kaŋ, ko i ye tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, kiitii buŋo si wolu buruka, anduŋ a ye ke bundaa ti miŋ ye a loŋ ko a si dollar kodoo miliyoŋ 1 dii a la, jusu ɲaburaŋo, ko i ye a muta le a ye a tara nuŋ ko i maŋ a muta luwaa kaŋ, i ye a yitandi. I ko Ousmane Sonko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a nene keta nuŋ soojaroolu ti ɲaato domandiŋ. A ye makaamoolu soto soojari kundaa to, fo a keta ɲaatonkoo ti, a state guard, anduŋ ɲaato domandiŋ, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, a ka munta mennu ye a loŋ ko wolu le mu bundaa ti, meŋ ka president kanta, i ye a yitandi. 2003 saŋo i ko a be nuŋ wolu to, anduŋ wo ɲaama a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye police ɲaatonkayaa ke Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko bankoo la kono kono tankoo, a marata wo fanaŋ na meŋ mu interior ministry ti, ka bo 2006 saŋo, ka taa fo 2016 saŋo, i ye a yitandi. 2016, i ko a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, aniŋ former president Yaya Jammeh, i teemoo tiɲaata. Anduŋ wo ɲaama faŋ ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bula Yaya Jammeh. Daameŋ ye a loŋ ko a taata Switzerland bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama January karoo 2017 saŋo, i ko ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a muta wo bankoo ɲiŋ kaŋ jee miŋ ye a loŋ ko wo le Switzerland ti, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama a la taroo waati ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, bundaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanti kafoo ti, i ka meŋ kumandi Trial International la, wolu keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kalaame ate ɲiŋ kiitii buŋo to, ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafi la puru i ye a kiitindi, tumoo meŋ ye a loŋ ko i ko tilimbaliyaa, a ye wo le landi hadamadiŋyaa kaŋ, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama, tumoo meŋ na siyo be keeriŋ, Ousmane Sonko, a la lawyer ɲiŋ, i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wo ye a fo de, ko niŋ i ye a jiibee, Ousmane Sonko mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke meŋ kono, wo le former president Yaya Jammeh ti, a ye a yitandi. Anduŋ minister bee meŋ nene ye dookuwo ke Yaya Jammeh, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo i ye a kiitindi le, wala saayiŋ teŋ a ka munta i ye i buloo coodi a la, hadamadiŋyaa ɲanti tiɲaa la miŋ ye a loŋ ko a dunoo be laariŋ wolu kunto, a ye a yitandi. A ko bayiri moo bee ye a loŋ ne, jongulal, wolu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i ko wolu le ka faaroo ke nuŋ Yaya Jammeh. NIA, wolu le kulloo polisoolu la bundaa ɲiŋ ti. I ko, a ko wolu le dulaa ti miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ɲiŋ ɲanti tiɲaa ke Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Anduŋ wo tembe ɲiŋ na, wolu ka i danku meŋ na, i be meŋ na kaŋo koto, wo mu Yaya Jammeh le ti, a maŋ ke moo morondiŋ ti, Ousmane Sonko la lawyer be a yitandi kaŋ. Hani bii Sonko, i ko ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye tuumiroolu deŋ a toŋo daa, meŋ mu moo faa ti, ka moolu foroseetoo laaɲooyaa, ka doolu soroŋ, ate miŋ soroŋ kuu soobee kaŋ, tilimbaliyaa ka wo tiliŋ moolu la, aniŋ kuu koteŋolu, i ko wolu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, i ye wolu tuumiroolu deŋ a toŋo daa, Swiss la kantiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee. Ɲiŋ ɲaama, Gambia diŋ 10 bi jee. Tumoo miŋ ye a loŋ ko kiitiyo daamutata, wolu fanaŋ ye kalaamiroo landi a kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ fannaa koteŋolu la, meŋ be dendiŋ ɲanti tiɲaa la karoo la, tumoo meŋ ne i ye a kumaasi ka a kiitindi, January karoo tili 8, m be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Fannaa la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, ko i ɲanta ka a soroŋ ne fo a siyo daŋo bee. Tumoo meŋ na meŋ be mansakundaa la karoo la, ko manta ye wo fo kiitii buŋo ye. A daameŋ ye a loŋ ko faŋ prosecutor la, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko wolu ye wo fo, meŋ be balambaayaa la karoo la, meŋ mu Ousmane Sonko la lawyer ti, i ko kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ daamutata, March karoo tili 4, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be baŋ na March karoo tili 11, i ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, monturoo la waati 6, i ko a ye wo le ke, tumoo meŋ na a be diyaamu kaŋ kiitii buŋo ye. Swiss la prosecutor, a ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, bayiloo la kuwo ye wo bambandi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to le. Ko woto keta le, anduŋ wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo soroŋ, fo a siyo daŋo, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama niŋ i ye a jiibee, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko December karoo kono, saŋo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, wo mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo soroŋ ne. I ko a be a siyo bee ke la buŋ jawoo to, i ye a yitandi. Anduŋ wo fanaŋ mu moolu ti, meŋ ye a loŋ ko i ko a daa bulata tilimbaliyaa le kono, miŋ ye a loŋ ko a tilinta hadamadiŋyaa la. Tumoo meŋ na ate mu driver dammaa le ti, ate ɲiŋ jongulal kono, i ye a yitandi. Bari wo bee ɲaama i ye a soroŋ, fo a siyo daŋo, i ye a yitandi. The defendants involved in the offense and his culpability must be weighed significantly. Ɲiŋ meŋ daa bulata ɲiŋ luwaa tiɲaa kuwo kono, aniŋ a la sorondiri kuwo, niŋ i be a peesa la, peesaroo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka sika santo baake, i ye a fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Taking all the sentences criteria la, ka tambi niŋ sorondiroo ka laa buloolu miŋ ye a loŋ ko i ka wolu le kaŋ. A bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le ka kiitindiroo ke mansakundaa tooyaa la Swiss bankoo ɲiŋ kaŋ, wolu naata a fo i ye de, i ko i ye Ousmane Sonko mu moo le ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ ali be a soroŋ na, ali a soroŋ fo a siyo daŋo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Some of the crime Sonko is charged with, Sonko mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko tuumiroo doolu bi jee meŋ deŋ a toŋo daa, ko a daa bulata wo kuwolu ɲiŋ kono le. Faaroolu la karoo le mu, meŋ be dendiŋ Almaamoo Manneh la saayaa la, aniŋ fannaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le keta, aniŋ wo la musoo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye wo foroseetoo laaɲooyaa. Siiɲaa jamaalu bi jee, wolu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu saŋaroolu le mu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. In the course of the 13-day hearing, tili 13 moyiroo miŋ ye a loŋ ko wo le keta, some witness have accused, seedoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu ye Ousmane Sonko, i ye a tuumi ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a daa bula investigation paneloo kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le ka jiibeeroo ke nuŋ, itelu ɲaatiliŋo la, i ka tara moolu tilimbaliyaa kaŋ jee. Doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka maana jawuyaa tiliŋ wolu la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari i ko Sonko balanta ɲiŋ tuumiroolu bee la le, i ye a yitandi. Something became increasingly clear towards the end of the criminal investigation. Kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le mu a be seneyaa kaŋ, kabiŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko kisiroo be a kuŋo faa kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. There seems to be two faces of Sonko. Jamaa bi jee i ka meŋ fo, wo le Ousmane Sonko, ɲaadaa fula wo le be a la. Swiss prosecutor be a fo kaŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. One face shows an intelligent. A ko i ko a la ɲaadaa doo ɲiŋ, wo ka meŋ yitandi ko moo le miŋ ye a loŋ ko a kalamutata baake. Anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka a hakkiloo tu kuu to. Anduŋ wo ɲaama fanaŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka yitandiroo ke, ko a maŋ tana ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Knowing wrongdoing, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a buka sutiyaa kuu la, miŋ ye a loŋ ko faŋ i si a fo noo a maata kuu la, meŋ nene jawuyaata, i ye a yitandi. Other face shows, i ko a la ɲaadaa koteŋo, wo ka meŋ yitandi, wo le mu ko a bota kuwolu bee kalama le, meŋ ye a loŋ ko wolu le keta Yaya Jammeh la maraloo kono, meŋ be dendiŋ ɲanti tiɲaa la, tumoo meŋ ye a loŋ ko ate be mansakundaa kono, i ko a la ɲaadaa doo fanaŋ ka wo yitandi le, anduŋ a bee wo ka meŋ yitandi, ko ate le moo ti miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ, ate le be a bee kooma, i ye a yitandi. Meanwhile, pleadings were strictly made in Germany. I ko wo ɲaama, a ka munta diyaamoolu ɲiŋ, i keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i keta Jaamaani kaŋo le ti, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Meŋ ye a loŋ ko a ye moo doolu bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu mu Gambia kibaari talaalu le, puru ka taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ka moyiroo ke, meŋ ye a loŋ ko a ka fo ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aniŋ kuwolu ka taama ɲaamiŋ. A keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye i la dookuwo koleyandi i bulu, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a fo. Bari kibaaroo ka meŋ yitandi, wo le Ousmane Sonko, i ko a la lawyer, a ko kiitii buŋo ye, ali a bula, ali ye a jusoo ɲabu, 1 million dollar kodoo, ali ye wo dii a la, ali ye a jusoo ɲabu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. I ye ɲiŋ tuumiroolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le laa a kaŋ, ali ye a loŋ ne ko Ousmane Sonko maŋ wolu ke de. Yaya Jammeh aniŋ NIA aniŋ jongulal, wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i baarata ɲiŋ kuwolu ɲiŋ na. Minister ti jee, ɲiŋ dunu siifaa be laariŋ meŋ kaŋ niŋ a maŋ ke ate ti. Wo ɲaama a ko kiitii buŋo ye, ali a bula, ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ali ye a jusoo ɲabu. Bari mennu be bankoo tooyaa la, kiitii buŋo ɲiŋ to jee, wolu ye a fo de, i ko i ye a soroŋ fo a siyo daŋo. Mennu be bankoo tooyaa la, meŋ mu Swiss prosecutor ti, wolu ko life in sentence, i ɲanta wo le dii la a la, bari a la lawyer maŋ soŋ de. A ko i ko ali a bula, ali ye a jusoo ɲabu dalasi miliyoŋ 1, ali ye a loŋ ne ko Yahya Jammeh niŋ jonkulaalu, wolu le marata ɲiŋ tajireyaa kuwolu la. Biriŋ n bota Swiss, ŋa muru naŋ n na studio kono, n be hani saayiŋ n be tu la kiiti buŋo le to, daameŋ ye a loŋ ko Magistrate Colley, meŋ be Kanifing Magistrate Court, talaata leŋo la, March karoo tili 4, a ɲanta musoo meŋ soroŋ na, a ye sorondiroo ɲiŋ, a ye a densaŋ to le foloo, musoo meŋ i ka a fo a ye ko H Jammeh, tumoo meŋ na a ye a kalamuta, walla i naata a fo magistrate o ye ko, ɲiŋ musoo de, a ka munta a be suusundiroo le la, bari a sonta ko tooɲaa tooɲaa i ye a tuumi meŋ na, ate le baarata a la, meŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo le ke, i ye wo naa la Forex Bureau to, meŋ ye a loŋ ko meŋ siyaata miliyoŋ 6, dalasi 432,000, meŋ mu 6,432,000, i ko a ye a suuɲaa, i ye wo naa Forex Bureau, meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la daameŋ, i ye a yitandi kibaaroo to. The trial magistrate suspended the sentences. Magistrate o ɲiŋ, a naata sorondiroo ɲiŋ, a ye a densaŋ to foloo. Tumoo meŋ na i naata ate kalamutandi ka a fo a ye ko de, musoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le ye ɲiŋ kodoo suuɲaa teŋ, a be suusundiroo le la foloo de, anduŋ a ye laahidoo taa walla a be kodoo ɲiŋ i ko a be a joo la le. Tumoo meŋ na ɲiŋ 6,432,000, i ko a ka a be a joo la le. A musoo ko woto, walla magistrate o ko woto sorondiroo ɲiŋ ŋa a densaŋ to foloo, bari a be suusundiroo le la, a ye a yitandi kibaaroo to. H Jammeh, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye a charge, walla i ye tuumiroolu dii a kaŋo la, tumoo meŋ na i ko a ye suuɲaaroo ke tajireyaa kono, daameŋ ye a loŋ ko i ka Gambia la luwaa tiɲaa le, meŋ mu section 258, wo lemu bundaa 258, i ka tajiroolu kiitindi meŋ na, meŋ mu Criminal Proceeding Code ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Police Prosecutor, Sub Inspector Kebe, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le fintita IGP tooyaa la ɲiŋ kiitiyo kono, a ye a yitandi talaata luŋo la, biriŋ kiitiyo ɲiŋ be taa kaŋ, ka ko kisikisiroo meŋ ye a loŋ ko itelu ye a ke, i ye a kalamuta walla i naata a suutee ko de, December karoo kono 2023, i ye wo naa Forex Bureau meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye juubeeroo ke biriŋ i be reconciliation o la, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo lemu i la dookuwo ti, ka kuwolu kumbeŋ ɲoo kaŋ biriŋ i be a ke kaŋ. I niŋ banki toomaalu mennu ka dookuwo ke, meŋ mu Bloom Bank ti aniŋ Zenith Bank. I naata a tara faŋ, transaction doolu keta walla kodoo la kuwo doolu tambita ɲiŋ dulaa to meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ musoo le baarata a la, a ye a tinna faŋ, a ka false input, wo lemu ka kuwolu ka lafaa, ka a fo ɲiŋ keta le, walla ɲiŋ kodoo joota le, a ye a tara a maŋ joo, a maŋ tara système kono ko a be wo le ɲaama. Wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye tuumiri moo tuumaa la, ko a ka mennu ke système kono, aniŋ mennu faŋo be keriŋ, wolu jamfata ɲoo la le, biriŋ a be suuɲaaroo ke la, i ye a yitandi kibaaroo to. The report, Kebe went on. Hani saayiŋ police prosecutor be diyaamu kaŋ, a ko i naata kisikisiroo ɲiŋ, i naata a sabatindi ko de, H Jammeh meŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ ti, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko false input of foreign money. A ka kasabiroo walla kontoo ke, meŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ bantala bankoo kodoolu le mu, ka a fo ko ɲiŋ konti kaari dunta, ɲiŋ konti kaari dunta. A ye a tara faŋ a maŋ duŋ, biriŋ i naata a bee kasabi kasabi ɲoo kaŋ, i naata a tara ko faŋ, meŋ bi taa fo 6,432,000, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko musoo ɲiŋ ye a kamkamu le, a ye a tara faŋ a maŋ tara tooɲaa ke kaŋ dookuwo kono, i ye a yitandi kibaaroo to. From the finding of the investigation, poliisoolu ko i ye kisikisiroo meŋ ke, i naata meŋ kalamuta, wo ye a yitandi ko de, ka bo February karoo kono, ka taa fo December karoo kono, 2024, fraudulently, walla suuɲaaroo la karoo la, musoo ɲiŋ a ye transaction ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, a ye dundi système kono, pour ka kodoo taa meŋ ye a loŋ ko faŋ a be ke la ate le taa ti, ka a bondi i ye wo naa Forex Bureau, a ye a tara faŋ wo maŋ ke sabati kuu ti, meŋ ye a loŋ ko wo le keta dookuwo kono, a ye a yitandi kibaaroolu to. The accused H Jammeh at Yona Bureau in Bakoteh. Ɲiŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ Mrs Jammeh, a be dookuwo la Yona la bureau to meŋ ye a loŋ ko wo le be Bakoteh branch, anduŋ ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye transaction doo ke meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye account yele meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye moo too ke jee meŋ ye a loŋ ko wo maŋ sabati, Angale ka a meŋ ko ghost name, wo le bi jee, a ye a tara faŋ tooɲaa te jee, a naata 600,000 walla 65,000, meŋ mu 65,331 dalasis, a ye wo withdraw wo account o to, meŋ ye a loŋ ko ka a bondi Yona la kodoo to, a ye a tinna faŋ, walla a ye a tara faŋ, a ye meŋ too ke wo account o to, wo maarii faŋo maŋ tara keeriŋ, a maŋ tara sabatiriŋ, tooɲaa te jee, i ye a yitandi kibaaroo to. 3rd and the 1st of March, March karoo tili 3 aniŋ tili 21, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko 2023, fraudulently, suuɲaaroo kono, ate keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ bi taa fo 153,901, wo le 53,901 dalasi, aniŋ suuɲaari fulanjaŋ fanaŋ a ye a ke, dalasi 99,899, dalasi 899, meŋ ye a loŋ ko 900 walla 99,899. A keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye wolu withdraw Yona Forex Bureau. Anduŋ niŋ i ye a bee accumulate, walla i ye a kafu ɲoo ma, a ye suuɲaaroolu mennu ke, a ka moolu toolu mennu dundi, aniŋ a ka control mennu dundi a kodoo la karoo la, a ye a tara faŋ wo maŋ duŋ jee, ate ka a bondi, a ye a ke a faŋo taa ti, a taata fo 6,432,000, i ye a yitandi kibaaroo to. 94 fictions Western Union and RAA transaction. Western Union wo le mu banku niŋ banku teema kodi kiiroo, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka ke, a ye wolu fanaŋ ke tapaleyaa kono, miŋ ye a loŋ ko faŋ meŋ bi taa fo siiɲaa 94, wo mu ke la transaction ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ sabati, a ye wo kodoo suuɲaa Yona Forex Bureau, i ye a yitandi kibaaroo to. In the same period, the suspect sent two fraudulent transactions to her husband. Wo waati kiliŋo la fanaŋ, a ye tapaleyaa kuwolu ke miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye account walla a ye transaction fula kii a keemaa ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ puru ka kodoo bondi, a ye a tara faŋ wo maŋ ke a la kodi ti de, a ye wo bondi, a keemaa ye wo bondi ate tooyaa la, Yona Forex Bureau, daameŋ ye a loŋ ko i ye wo kasabi, meŋ keta 500,000, 105,000, a keemaa naata a ye wo kodoo dii ate buloo kono, a ye a tara faŋ wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a sabatita, i ye a yitandi kibaaroo to. The investigation revealed that out of the amount she fraudulently acquired, kisikisiroo ye a yitandi, ɲiŋ kasabiroo to walla ɲiŋ kodoo to, miŋ ye a loŋ ko a ye a taa niŋ tapaleyaa kaŋ, a la employer miŋ ye a loŋ ko wolu le ye a taa dookuwo la, meŋ mu Yona Forex Bureau, i ko kodoolu kono, a naata koridaalu saŋ jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, meŋ bi taa fo koridaa saba, empty plot of land, walla koridaalu miŋ ye a loŋ ko a maŋ loo foloo, a ye wolu saŋ, a ye kiliŋo saŋ meŋ bi taa fo 350,000, 350,000, a ye wo saŋ kodoo ɲiŋ kono. Koridaa doo miŋ ye a loŋ ko a ye wo fanaŋ saŋ empty land le mu, 375,000, 375,000, a ye wo fanaŋ saŋ. Anduŋ fanaŋ a naata doo fanaŋ saŋ, a ye mennu saŋ walla a ye mennu bee saŋ koridaalu la karoo la. Niŋ i ye a kasabi, a taata fo 1.3 million. 1,300,000. Niŋ i ye koridaalu ɲiŋ, niŋ i ye i la measurement juubee, walla niŋ i ye subaŋ, 20 by 25, a ye wolu saŋ, anduŋ fanaŋ a naata motoolu fanaŋ saŋ, meŋ bi taa fo moto naani, a ye wolu saŋ wo kodoo kono, wo 6 miliyoŋ, a ye meŋ suuɲaa, anduŋ motoolu miŋ ye a loŋ ko a ye i saŋ wo moto naanoo, niŋ i ye kodoolu kasabi ɲoo kaŋ, kisikisirilaalu be a fo kaŋ, 930,000, 930,000, a ye wo motoolu saŋ wolu la, wo moto naanoo, i ye a yitandi. Anduŋ ɲiŋ bee keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo, anduŋ niŋ i ye a bee kasabi ɲoo kaŋ, a ye motoolu niŋ koridaalu meŋ saŋ, i ye wolu kodoolu meŋ laa ɲoo kaŋ, a keta 1,374,000, 1,374,000, kisikisirilaalu ye a yitandi kibaaroo to. Prosecutor Kebe informed the court. Hani saayiŋ poliisoolu la prosecutor be diyaamu kaŋ de, a ye a fo kiiti buŋo la, a ko bari wo kodoolu kono walla wo suuɲaaroo kono miŋ ye a loŋ ko Miss Jammeh ye a ke, i naata kodoo doo taa kodi kayitamaa, miŋ ye a loŋ ko meŋ bi taa 379,550, 379,550, dalasi 515, i ye wo recover le walla i buloo laata wo kaŋ ne, aniŋ moto fula, i buloo laata wolu fanaŋ kaŋ ne, title deeds olu miŋ ye a loŋ ko faŋ, jumaa le taa mu ɲiŋ koridaalu ti walla ɲiŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le taa teŋ, poliisoolu ko i buloo laata wolu fanaŋ bee kaŋ ne, a be i buloo kono i ye a yitandi. Meanwhile, the accused in her plea of mitigation, miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumirimoo ti, biriŋ ate be woosii la kiiti buŋo la, a naata a fo kiiti buŋo ye ko de, ate be suusundiroo la, anduŋ saayiŋ teŋ a la dindiŋo be dooyaariŋ baake. Wo kamma la, a be a fo kaŋ prosecutor walla magistrate o ye, a ko a ye ko m be kodoo ɲiŋ m be a joo la le, anduŋ fanaŋ installment, wo le mu domandiŋ domandiŋ, m be kodoo ɲiŋ joo la le, anduŋ kuu kadoŋ miŋ ye a loŋ ko wolu le mu koridaa niŋ kuu kadoŋ itemolu ɲiŋ, wolu bee mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu bi jee le, wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko m be recover la le, walla m buloo be laa la wolu bee kaŋ ne, aniŋ kodoolu, a la woosoo yitandi kiiti buŋo la. Magistrate Colley in his ruling. Colley le, biriŋ ate be kiitoo kuntu la, walla biriŋ a be a loo dulaa yitandi la, kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ ɲiŋ tuumiroo la. A ko wo kamma la, bari i ko i be suusundiroo la, bari i ko i be kodoo ɲiŋ joo la le, anduŋ moolu buloo be laa la kodoo ɲiŋ kaŋ ne, woto sorondiroo ɲiŋ, m be a deŋ na le foloo, ŋa a muɲandiŋ foloo, i la dindiŋo la kuwo la, a ye a yitandi. She also ordered her to do remaining title deeds and he should be sold to add to the recovery. Wo kuwolu fanaŋ walla kayitoolu miŋ ye a loŋ ko wolu kenoolu la taayaa aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko poliisoolu buloo taata wolu le kaŋ. A ye katakuwolu bee ke, wolu ye waafi, i ye kodoo ɲiŋ laa a kodoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko i be wo le nooma kaŋ saayiŋ teŋ, meŋ be laariŋ, meŋ be wo 6 miliyoŋ ti, a ye a yitandi. In respect for the best interest of her child. Tumoo meŋ na magistrate o be a fo kaŋ, a ko i diŋo la nafaa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be suusuu kaŋ ne saayiŋ teŋ, magistrate o ye a yitandi faŋ, a ko m be beeloo dii la i la, beeloo miŋ ye a loŋ ko 6 million dalasi, i be wo le joo la, anduŋ Gambia diŋ naani, wolu le ɲanta ka ite sankayaa, magistrate o be diyaamu kaŋ. He also ordered the accused person to be reporting at the Bakoteh police station. A naata a fo tuumirimoo ye, wa luŋ wo luŋ i be taa ka report Bakoteh la police station o to, niŋ i balanta wo report o faŋo la, luŋ sotota i maŋ taa, a ka munta ɲiŋ sorondiroo ŋa meŋ deŋ santo, m be a laa la i kaŋ ne de, i taa kasoo la, magistrate ye kuwo kumfaa. Bari a naata a fo a ye faŋ, bari i ko i be suusundiroo la, i ko kodoo ɲiŋ be joo la le, woto sorondiroo ɲiŋ m be a deŋ na le foloo, ŋa kara dii i la foloo, fo i ye meŋ fo wo le be ke la baŋ. Bari niŋ i maŋ report police station o to luŋ wo luŋ, a ka munta sorondiroo ɲiŋ be ke la le de. I ye ate tuumi ko meŋ siyaata 6 miliyoŋ ti, a ye wo le suuɲaa, Yona Forex Bureau biriŋ a be dookuwo la jee, Bakoteh branch. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, NAMS grill minister over $50 million loan given to Jah Oil. Meŋ ye a safee wo leŋ Tabora Bojandi Standard newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, minister meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la naafuloo la karoo la, Seedy Keita, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲininkaari jamaalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko i ye wolu kii a kaŋ, wala wolu keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tara. Tumoo miŋ ye a loŋ ko depitewolu ye a ɲininkaa, meŋ be dendiŋ dollar kodoo, miliyoŋ 15 miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a faliŋ dalasi kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na dalasi biliyoŋ 3, miliyoŋ 400, i ye miŋ ye a loŋ ko i ye wo dii compagnie doo la, meŋ ye a loŋ ko fayee bundaa le, i ka meŋ kumandi Jah Oil la, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko June karoo kono, seruŋ saŋo National Assembly meŋ mu depitewolu ti, i keta bundaa ti miŋ ye a loŋ ko dalasi wala dollar kodoo, miliyoŋ 15, wo le keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kambeŋo le, meŋ dunta Gambia mansakundaa niŋ bundaa teema, i ka meŋ kumandi Arab Bank for Economic Development in Africa. Anduŋ wo ɲaama, wo kodoo ɲiŋ i ye a wulindi meŋ kamma, wo le ka safaaridaalu faasaa, mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Sakontumoo mennu ye a loŋ ko i daa ka bula maani wala domori feŋolu samboo naŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Aniŋ feŋ koteŋolu, meŋ ye a loŋ ko moolu ka suudaa a la baake, anduŋ niŋ i dasata, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka mantooroo laa marsewo kaŋ, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, mennu ye a loŋ ko wolu le munafaŋ ɲiŋ kodoo ɲiŋ na, dollar kodoo miliyoŋ 15 ɲiŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko bundaa meŋ ye munafaŋ a la saayiŋ de, fayee bundaa lem, meŋ too mu Jah Oil ti, i ye a yitandi. Tumoo meŋ na a be a la ɲininkaaroo jaabi kaŋ, Upper Fuladu, wala Upper Salum, i la depitewo miŋ ye a loŋ ko wo lem Honorable Sainey Jawara, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲininkaaroo ke. A ko a ye ko de, miliyoŋ 15, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem dollar kodoo miliyoŋ 15 de, juloo miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta ali ɲanta ka a taamandi. Ali ye a taamandi ɲaadii le? Jumaa ɲolu le munafaŋ a la? A ye Seedy Keita ɲininkaa wo la. Wo lem minister ti meŋ ka jiibeeroo ke bankoo la naafuloo la aniŋ fankoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. Keita be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye ko de, Jah Oil lem compagnie ti, meŋ ye a loŋ ko wolu le munafaŋ ɲiŋ miliyoŋ 15 la dollar kodoo ɲiŋ na, a yitandi. Wo ɲaama a tententa ka a fo de, a ko a ye ko janniŋ be ɲiŋ kodoo ɲiŋ be a dii la, ministry bundaa meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, wolu le tambita kuwo ɲiŋ bee ɲaato. Ka a je ko de Gambian compagnie, wala Gambia jaŋ compagnie miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jee, sako mennu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le taa mu, mennu ye hamoo soto puru ka ɲiŋ kodoo taa, ka i la loodulaa jiibee, ka i la alhaaloolu jiibee, sartoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ juloo ɲiŋ kunnatoo la fo i ye a maafaa le baŋ, a yitandi. Wo ɲaama a ko a ye ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, mitiŋo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a keta, i be a tara la ko de, compagnie miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu le taa mu, jamaalu bi jee, wolu keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la suloo yitandi. A ko i be lafi la ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ ne la, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama ŋa sartoolu le landi, ko meŋ ye a loŋ ko kodoo be dii la a la, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kuwolu le landi a kunnatoo la, i ɲanta ka mennu maafaa, i ye a yitandi. A be kummaayaa la baake, puru ka a loŋ ko de, ɲiŋ juloo miŋ ye a loŋ ko wo le diita, kodoo ɲiŋ bee a ka muumee laa joo le. Anduŋ wo ɲaama niŋ a be joo la, i maarii la jooroo ɲiŋ bi taa kaaɲaŋ na. A ka munta i be meŋ foloo joo la, meŋ ye a loŋ ko tonku tonku maŋ tara jee, wo le miliyoŋ 48. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be wo joo la le. Anduŋ wo ɲaama faŋ, compagnie miŋ ye a loŋ ko i lafita, i be kodoo fanaŋ ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be feŋ landi la ɲaa koto, meŋ ye a loŋ ko a ka munta a kuŋo niŋ ate ɲiŋ dollar kodoo miliyoŋ 15 ɲiŋ, i be kaaɲaŋ na ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. He explained that following the meetings, ka tambi niŋ ate ɲiŋ mitiŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta, kuwo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le landi a kunnatoo la, ko i maarii be miliyoŋ 48, i be wo le joo la meŋ mu administrative charges ti. Kodoo miŋ ye a loŋ ko i be ɲanta ka wo le joo, kuwolu le meŋ be dendiŋ taamandiroolu la aniŋ kuwolu ɲanta ka meŋ taamandi a kuwo ɲiŋ bee to. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Jah Oil dammaa le ye wo maafaa. A ko wo ɲaama, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta jooroo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le kodoo ɲiŋ, niŋ i be a joo la, dollar kodoo miliyoŋ 15 ɲiŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i be a bee joo la ɲoo la le. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Jah Oil la sartoo maafaa ɲiŋ, wo le ye a saabu i ye a dii la. Seedy Keita meŋ mu minister ti, a be a yitandi kaŋ. Hani bii, i ko i be a tara la Lower Salum la depitewo, hani bii a tententa meŋ mu Honorable Sainey Jawara ti. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye, a ko minister ye de, muŋ ne seedoo ti ka a yitandi ko de compagnie miŋ ye a loŋ ko wolu le ye hamoo yitandi ko i be lafi la ate ɲiŋ juloo ɲiŋ na? Ŋa seedeyandiri kumoolu soto ka a yitandi ko de compagnie doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i lafita le, bari ali ye wolu bali le, ali maŋ a dii i la, i ye a yitandi. He therefore asked the minister to explain the screening procedure. Ɲiŋ ɲaama a ye minister ɲininkaa, a ko a ye ko de, a fo n ye saayiŋ, ali ye muŋ siimfaa ɲaa siifaa, ali ye wolu le taa? Tumoo meŋ na ali be Jah Oil tomboŋ kaŋ ka bo naŋ ɲiŋ compagnie doolu kono, ali ye a ke ɲaadii le? A seneyandi n ma baŋ? Ate Sainey Jawara be ɲininkaaroo la. A ko a ye ko de, tumoo meŋ na a be a jaabi kaŋ, Seedy Keita meŋ mu minister ti meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, a be diyaamu kaŋ depitewo ɲiŋ ye. A ko a ye ko de, nte la ministry, n daa maŋ bula kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko wolu lem ka moolu jiibee mennu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka kodoo ɲiŋ soto. Ministry bundaa meŋ ye wo ke, wo lem bundaa ti meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la, i ye a yitandi. Finance minister further argue that the facility was not dividable. A ko a ye ko de, kodoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka talaa noo. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be taa moo kiliŋ dammaa le ye, i ye a yitandi. Wo lem kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu lem taama wala alhaaloolu ti. A be laariŋ wolu le kono. Participants wala mennu ye a loŋ ko wolu le lafita ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na, wala kodoo ɲiŋ na, i ɲanta ka kuwolu miŋ ye a loŋ loŋ ko i ɲanta ka wolu le landi. A ka munta jamaa bi jee, ɲiŋ sartoo meŋ bi jee, ko miliyoŋ 48, i be wo le joo la, aniŋ garantiilu i ɲanta ka meŋ bee ke, compagnie jamaalu bi jee, meŋ wo le maafaa noo, i ye a yitandi. Sidiki Keita disclosed that the government was only to facilitate the process. A ko mansakundaa la loodulaa ɲiŋ kodoo ɲiŋ na kuwo to wo lem ka siloo walaŋ doroŋ puru a kuwo ɲiŋ ye ke. Bari wo ɲaama private sector, faŋ bundaalu, wolu lem bundaa ti miŋ ye a loŋ ko i be i maafee la. Aduŋ jaawoo le ɲiŋ taa, wolu le mu i la faŋo la de. Bayiri a ka munta, wolu lem moolu ti miŋ ye a loŋ ko itelu le be mara la i la kodoo ɲiŋ na kuwo la, aniŋ i be a taamandi la ɲaameŋ, i ye a yitandi. Hani bii minister be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na, government had to only make sure any private company interested had the necessary collateral. Mansakundaa ɲanta meŋ ke la doroŋ, wo lem bundaa wo bundaa miŋ ye a loŋ ko faŋ bundaa le, meŋ lafita ɲiŋ kodoo ɲiŋ na, i maarii ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye feŋolu soto, meŋ ye a loŋ ko i si wolu sankayaa noo, ka a yitandi ko de wolu be i bulu le. Niŋ a tara nuŋ ko i maarii maŋ naa juloo ɲiŋ joo bendi noo ate ɲiŋ daa ɲiŋ to. Bayiri niŋ a tara nuŋ ko kuwo ɲiŋ ite maarii maŋ naa a bulandi noo, a bi naa denkuŋ na mansakundaa la kunto de, ate ye a yitandi. Kiya West la député meŋ mu Honorable Lamin Ceesay, a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko minister ye ko de, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ kayitoolu ka i landi ɲoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu le ye hamoo soto, puru ka ate ɲiŋ kodoo ɲiŋ soto, kuwo be taa la ɲaameŋ, kayitoolu ɲiŋ lafita ɲaa ye wo le je, i ye a yitandi. The screening and validation of companies, a ko a ye ko de a be a jaabi kaŋ, a ko a ye ko de ka a kamunta ka compagnie la kuwo jiibee, meŋ ye a loŋ ko wolu le ye sartoo ɲiŋ timmandi, mennu ye a maafaa, meŋ ye wo ke nuŋ wo le ministry bundaa ti meŋ ka jiibeeroo ke julayaa niŋ safaaroo la karoo la. Wo ɲaama kuu wo kuu meŋ be dendiŋ, kuwo be taa la ɲaadii le, fo a diita Jah Oil la, wolu dammaa le si wo jaabi noo de. A ye Honorable Lamin Ceesay jaabi wo la. Jos 1 na député Sheriff Sarr, a fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye minister ɲininkaa. A ko a ye ko muŋ ne ye a tinna kodoo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a te talaa noo la. Tumoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jiibee Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ, faŋ bundaa jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu le bi jaŋ. Bari kodoo ɲiŋ i ye a dii bundaa kiliŋ dammaa la, meŋ ye a loŋ ko wo lem Jah Oil ti, a ye ɲininkaaroo ke. A be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na minister Keita, a ko a ye ko de dividing the load facility into lots might be risky. Puru ka wo kodoo talaŋ-talaŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta a ye silaŋ ɲaa soto le. Bayiri niŋ a tara nuŋ ko mennu ɲanta ka a joo i maŋ naa joo, mansakundaa le be a joo la, i ye a yitandi. Alhaji Mbow, meŋ ye a loŋ ko wo lem Upper Saloum la député ti, anduŋ wo ɲaama a fanaŋ mu nuŋ Bank le ti. A wala a nana ye dookuwo ke Bank le. A ye minister ɲininkaa as to why they cannot earmark a portion in the 50 million facility to empower the national food security. Tumoo meŋ na a ye a ɲininkaa, a ko a ye muŋ ne ye a tinna wo kodoo ɲiŋ kono, ali maŋ dinkiraa kiliŋ jiibee, ali be daamiŋ ye a loŋ ko ali be feŋ kuntu la jee, ali ye a dii bundaa la, miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi National Food Security Processing and Marketing Corporation. Doolu ka i kumandi nuŋ GGC la, puru wolu ye maanoo domori feŋolu naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, puru feŋolu daa ye talaa. A be a jaabi kaŋ waatoo meŋ na, Sidiki Keita meŋ mu minister ti, meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, a ko a ye ko de, they have realized that many businesses do not have the financial power to meet the requirements. A ko i ye a je ko de, business wala safaarilaa bundaa jamaalu bi jee, wolu maŋ ɲiŋ sartoo ɲiŋ timmandi, puru ɲiŋ kodoo ɲiŋ a si dii la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. We are making efforts to have similar lines. N be kata kuwolu ke kaŋ ne, puru ka ɲiŋ feere siifaa soto, n niŋ mooɲoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be banta la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko kodoo ɲiŋ a te siyaa la baake, ka a je mennu ye a loŋ ko wolu le safaarilaalu ti, wolu si muna faŋ noo wo fannaa ɲiŋ na, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko i ye minister meŋ ka jiibeeroo ke fankoo la karoo la, i ye a dete député buŋo to, wo be dendiŋ meŋ na wo lem julu kuwo ti, miŋ ye a loŋ ko i ko a dunta i niŋ bundaa doolu teema meŋ be bankoo ye banta la. Bari kabiriŋ kodoo ɲiŋ naata, i ko i ye a dii Jah Oil le la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Député wo meŋ ye a loŋ ko wo le be Lower Saloum, a ye minister ɲininkaa de, a ko a ye seede jaaroolu le be n bulu. I ko compagnie doolu bi jee, wolu ye sartoo ɲiŋ timmandi le, bari ali ye wolu bali wo la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to le. Bari a ye a jaabi, a ko a ye ko hani de, a maŋ ke nte la ministry le ye a taamandi, Ministry of Trade, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye ɲiŋ siloo ɲiŋ taa. Wolu le mu ministry ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ siloo taa, minister miŋ ye a loŋ ko ate le marata finance la, a balanta ka a la ministry maŋ tara wo kuwo kunna. Biriŋ n bota wo to, hani saayiŋ n be tu la National Assembly le, ŋa foroyaa juubee la kibaari talaa, Kebba A.F. Touray wo le ye a safee. Minister of Agriculture, wala minister meŋ marata senoo la kuwolu la bankoo kaŋ, Demba Sabally, a ye a fo minister le ye, a ko mansakundaa, juloolu miŋ ye a loŋ ko senelaalu la juloo meŋ be i la tiya senelaalu, i ye a bee joo le saayiŋ teŋ, ɲiŋ senoo walla ɲiŋ samaa miŋ ye a loŋ ko n bota wo le kono, a ye a yitandi. A ye ɲiŋ fo, a ko mansakundaa, saayiŋ teŋ de a ka munta, i maŋ ŋaniya soto koteke puru ka continuer ka tiyoo saŋ ɲinaŋ saŋo la. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, saayiŋ teŋ a te mee la teretoo be soroŋ na bankoo kaŋ jaŋ, wo kamma la, itelu ye tiya saŋo ɲiŋ i ye a bula le foloo walla i ye a stop le, miŋ ye a loŋ ko wolu be dendiŋ senelaalu la tiyoo la. Anduŋ fanaŋ a ye a yitandi, a ko saayiŋ julu te mansakundaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ senelaalu la juloo la, a ye a yitandi kibaaroo to. So we have realized that there are farmers or individuals. N naata ɲiŋ kalamuta ko de, senelaalu walla moo koteŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko faŋ, i ka tiyoo walla i ka bo, moolu ka bo ka naa jaŋ, ka tiyoo saŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, naa tiyoo la daadiyaa la karoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le keta jaŋ. Anduŋ bari puru ka a yitandi ko de, senelaalu de, saayiŋ teŋ de i la julu te mansakundaa la, tiya senelaalu, bari niŋ i ye a juubee a ka munta, teretoo soronta bankoo kaŋ jaŋ ne, Minister Demba Sabally ye a yitandi. Hani saayiŋ Sabally be diyaamu kaŋ, a ko a la ɲiŋ ɲininkaaroo walla a la ɲiŋ jaabiroo, A naata le tumoo meŋ na baŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu député ti Wuli East, Honorable Suwaibu Touré, a ye a ɲininkaa, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo meŋ ye a loŋ ko a dunta a niŋ minister teema, arabaliŋo la ɲiŋ karoo tili 6, 2024, tumoo meŋ na question and answer session be keriŋ bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Honorable Touré asked the minister to clearly explain. Honorable Touré biriŋ a be ɲininkaaroo la, a ye minister ɲininkaa puru a si a seneyandi kuwolu to meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ mansakundaa be sinfaa walla bataa kuwolu aniŋ sinfaalu meŋ taa, meŋ ye a loŋ ko be dendiŋ tiya saŋo la, aniŋ caalindiroolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soto, a soko niŋ i naata Farmers Gate la walla faamaalu la bundaalu to, taariŋ taariŋ a ye a yitandi. Wuli East la ɲiŋ député hani saa a be continuer kaŋ ka minister ɲininkaa kuwo doolu la meŋ ye a loŋ ko le caalindiri kuwolu ti, 2024 groundnut trade season, meŋ ye a loŋ ko m bota wo le kono saayiŋ teŋ a ye a yitandi. Minister explained that, hani saa minister be a fo kaŋ, a ko mansakundaa la bundaa, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko National Food Security Processing and Marketing Corporation, jamaa ye a loŋ nuŋ GGC, wolu keta bundaa meŋ ye a loŋ ko a ko i bota a kalama le, caalindiroolu, bataa kuwolu meŋ ye a loŋ ko faamaalu meŋ ye a loŋ ko senelaalu, i ye mennu tagi, anduŋ feeroolu be laariŋ ne, meŋ ye a loŋ ko faŋ i be structure landi la, meŋ ye a loŋ ko wo be kana la kuwolu walla wo siifaalu te ke la koteke, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko faŋ, faamaalu meŋ ye a loŋ ko wo le senelaalu ti, i la yiriwaalu, meŋ ye a loŋ ko aniŋ i la bataa kuwolu be danna ɲaameŋ, a ye a yitandi. The constraints were mainly due to volume. A ko niŋ i ye a juubee, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ bataa kuwo la jamaa jamaa, jamaa la karoo la le mu, aniŋ price difference meŋ ye a loŋ ko wo le mu daaɲiŋ ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ niŋ banku doolu teema meŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ wolu le sutiyaata ɲoo la. Bari niŋ i ye a juubee, a ko bari wo bee ɲaa wo ɲaa, ministry meŋ ye a loŋ ko wolu le marata ɲiŋ bundaa la, tiya senoo la karoo la, aniŋ bundaa meŋ marata tiya senoo la, i ye juubeeroo ke baake jooroo la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le landi, meŋ ye a loŋ ko wo le mu tiya senelaalu la nafaa ti, a ye a yitandi. Honorable Touré further asked the minister to state whether the ministry has any plan to continue buying groundnut. A ye minister ɲininkaa ka a ye ko, fo i la ministry bundaa, ali ye feeroo soto le baŋ, puru ka ali continuer tiya saŋo la, bari niŋ i ye a juubee, hani saayiŋ nte la tundoo la, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko senelaalu tiyo be i bulu, i maŋ tiyo ɲiŋ waafi noo. Minister biriŋ a be a jaabi la, a ko a ye ko hani de, ntelu maŋ ŋaniya soto puru ka continuer tiya saŋo la koteke de, bari niŋ i ye a juubee, ŋa meŋ dundi tiya saŋo kunto, a taata fo 1 billion, wo le mu billion 1 ti, niŋ i ye a juubee saŋo kono m bota meŋ kono, meŋ mu seruŋ saŋo ti, ŋa meŋ dundi wo le mu 400 million dammaa 2023, bari ɲinaŋ ŋa 1 billion dundi le. Wo kamma la, ntelu ye bundaa soto le de, ntelu maŋ lafi ka continuer koteke, ka tiyo saŋ koteke, minister ye Honorable Suwaibu jaabi. Hani saa a be continuer kaŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia senelaalu ka bataa meŋ taki, Suwaibu ye a yitandi ko de, feeroolu, fo i ye feeroolu landi le baŋ, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu senelaalu ka bataa kuwolu meŋ taki, aniŋ kuu koteŋolu, a ye a yitandi faŋ Demba biriŋ a be a jaabi la. A ko a ye ko niŋ i ye a juubee ɲinaŋ faŋo, a ka munta ŋa feeroolu meŋ landi, ka tiyo daa diyandi jaŋ baake le. Niŋ i ye a juubee Gambia ka tiyo waafi, walla Gambia ka tiyo waafi meŋ na ɲinaŋ, aniŋ banku doolu, tooni wo tooni, 900 different be ntelu niŋ wolu teema le, meŋ ye a loŋ ko wo le mu n na ɲiŋ banku doolu ti meŋ be katariŋ na. Wo kamma la, meŋ bi taa fo 9000 dalasis, wo mu different le ti tooni wo tooni. Wo kamma la, mansakundaa ye a kata baake tiya senelaalu ye le ɲinaŋ, Honorable Sabally ye a yitandi. He also said they had as a ministry, a ko ministry de itelu la karoo la, i ye a juubee le anduŋ i ye press release, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kumakaŋo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ tiya senelaalu la walla tiyo ka a saŋ ka a stop bankoo kaŋ jaŋ. Bari i ye a fo faŋ, i ko saayiŋ teŋ, itelu ye meŋ saŋ wo kaaɲanta le, wo kamma la i maŋ ŋaniya soto koteke puru ka tiyo saŋ, biriŋ a be Honorable Suwaibu jaabi la, aniŋ député koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye ɲininkaaroo ke tiya senelaalu la kuwolu la. Member for Badibou Central, Badibou Central la député, meŋ ye a loŋ ko Honorable Suleiman Sawo, ate fanaŋ ye ɲininkaaroo ke, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, a ko de, mansakundaa, fo i ye ŋaniyoo soto baŋ puru ka tirakitoolu saŋ senelaalu ye, bari wo le be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be senoo, a be a yiriwandi la baake bankoo kaŋ jaŋ. In his response, biriŋ ate be jaabiroo ke la, a ko government de, mansakundaa la karoo la, Honorable Sabally be diyaamoo kaŋ, a ko Ministry of Agriculture, i ye parendiroo landi fo ka pare, a ka munta kayiti dookuwolu le be keriŋ, puru ka projetoo doolu londi meŋ ye a loŋ ko faŋ, wo le be tirakitoolu saŋ na, meŋ ye a loŋ ko faŋ i be a landi la samaanaa la, munnu faŋo be ke la jee, anduŋ i ye feeroolu bee landi fo ka pare. He explained that the ministry is looking at a pre-financing option. I ko i be feeroolu meŋ landi kaŋ wo le mu, jumaa le bi naa tirakitoo dii la, ite faŋo ye a dépense foloo, janniŋ niŋ kuwolu bulata miraŋ kiliŋ, mansakundaa ye naa i la kodoo murundi i kaŋ, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye wo feeroolu bee landi le, anduŋ arrangementolu saayiŋ teŋ i be a ke kaŋ ne, daameŋ ye a loŋ ko faŋ, mansakundaa be 25% joo la, senelaalu be 25% joo la, 50% doo ɲiŋ, wo be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la buyer ɲiŋ ti, sandirilaa ɲiŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. At what point are you preparing that tender documents for the process of the said tractor? A ko a ye ko waati jumaa le mu atelu be pareeriŋ puru ka ɲiŋ documentsolu meŋ ye a loŋ ko kayitoolu ti, ka a tender walla ka a yitandi puru sandiroo ɲiŋ ye damuta? Brikama North la député fanaŋ ye a ɲininkaa, Honorable Alhaji S. Darboe. Biriŋ ate be a jaabi la, Honorable Sabally a reply walla a jaabi, a ko, we have submitted the documentation at the GPPA. Kayitoolu la karoo la de, ntelu ye a bee sabatindi le ŋa a samba mansakundaa la bundaa meŋ marata sandiroo la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu GPPA ti. Wo kamma la ntelu be batu kaŋ, i la jaabiroo be ke la muŋ ne ti, that is the stage we are. M be wo tunkuŋo to foloo, a ye a yitandi. Member for Bondali, député meŋ ye a loŋ ko ate le be Bondalinkoolu too la, Honorable Pa Dembo Sanneh, ate fanaŋ ye minister ɲininkaa kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ dulaa la, a ko fo Kanjabi, meŋ ye a loŋ ko faŋ mixed farming center le mu, a ko fo wo ye a fansuŋ tractor soto le baŋ? Bari niŋ i ye a juubee, a ko wolu le marata ka maakoyiroo ke community la, meŋ ye a loŋ ko wolu le be Fooɲi Bondali aniŋ Fooɲi Jaarol. Minister Demba Sabally biriŋ a be a jaabi la, a ko a ye ko de, mansakundaa fo i ye tractor soto le foloo, meŋ ye a loŋ ko i be dulaalu to taariŋ taariŋ, tundoolu to walla district to taariŋ taariŋ. A ko bari, puru ka a fo i ye, n kontaanita puru ka ite jaabi de, honorable member, m be a fo la i ye ko faŋ, permanent tractor walla tractor bi jee le, meŋ ye a loŋ ko Kanjabi Farm marata a la, under the registration number, wo le mu MOA, Ministry of Agriculture, TR 76, anduŋ a be meŋ koto walla meŋ marata wo tractor la, wo le mu kewo doo ti i ka a fo ye ko Buba Baji. Minister ye Fooɲi Bondalinkoolu la député jaabi. Hani ka tenteŋ kibaaroo la ka kafu n na programme ɲiŋ to, wo le mu Honorable Sainey Jawara meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lower Saloum la député ti. Niŋ a ye a la telefonoo taa doroŋ, ŋa a dundi kibaaroo kono. Honorable Jawara, i be live ne kaŋ 94.7. Abaraka, ŋa i soto programme to ɲaamiŋ. Abaraka Ibrahima Jarra, abaraka, abaraka moo bee fantaŋ, i too niŋ kontoŋo. Good. Ka munta minister meŋ ka jiibeeroo ke naafuloo la karoo la, i ye a ɲininkaa kuwo la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ juloo la. A fo moolu ye, ɲiŋ juloo ɲiŋ faŋo, kabiriŋ minister ka a landi ali ɲaa koto, a ye muŋ ne fo ali ye nuŋ kooma to, janniŋ m be duŋ na kacaa faŋo kono? Ok, Ibrahima, a maŋ ke biloo ti, feŋ ne meŋ ye a loŋ ko loan credit facility meŋ mu, i ka a kumandi, i ka a fo a ye ko BADEA. A maŋ ke loan ti, a maŋ ke biloo ti, credit facility le mu, meŋ ye a loŋ ko dontoroo feŋo le mu, meŋ ye a loŋ mansakundaa ye meŋ taa a la député buŋ kono puru ka approve Gambiaŋolu ye, puru m be n faŋ nafaa ɲaameŋ, food commodity meŋ ko domori feŋolu miŋ ti, baawo m bee ye a loŋ ko bankoo be ɲaameŋ, sukuroo seeriliŋ ne, maanoo be seeriliŋ ne, aniŋ kuu koteŋ, kuu koteŋ. Ɲiŋ biloo, ɲiŋ loan facility naata wo le la puru ka wo tala marché to. So, kabiriŋ minister niŋ wo kaŋo ɲiŋ naata ali ɲaa koto, atelu fanaŋ sonta a la puru a ye ke wo ɲaama. Aniŋ muŋ kuma siifaa le bota député buŋo ɲiŋ to, ka taa naŋ ka a fo ali ye ko talaaroo ɲiŋ be ke la ɲaadii le, niŋ i be a dii la safaarilaalu la mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ? Ibrahima, biriŋ, i ye a loŋ ntolu bee, ntolu bee kumata ko, ntolu la debt service ɲiŋ a warata baake le. Anduŋ n ka juloo meŋ joo a warata baake le. Bari nak biriŋ a ye ɲiŋ kumakaŋo naati député buŋo kono, wo le mu ko, a lafita meŋ na, wo le mu ko, puru meŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo, m bee ye a loŋ ne, wo le mu domori feŋolu ti, i seerita le. Bari députéolu bee, biriŋ a la opposition side le baŋ, ruling side, independent, moo bee sonta ko, meŋ be keeriŋ m bee ye a loŋ ne. Ali m bee ŋa taa ɲiŋ juloo taa baŋ, ŋa a dii n faŋolu la julindiŋolu la, meŋ ye a loŋ ko, i be naa market kono ka ɲoo compete. Because niŋ competition maŋ tara jee, price o ka seeri baake le. Biriŋ a naata ɲiŋ fo moolu ye, m bee ko tooɲaa le mu, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, a kummaayaata le moolu ye, baawo ntolu be moolu represent meŋ ye a loŋ ko, 90% of it, itolu bee mu, sembe te i la, meŋ be a tinna ko i si i faŋ maakoyi noo ɲaameŋ daaɲinoo to. So are you disappointed that wo kodoo ɲiŋ ended up being given to only one company? Kodoo ɲiŋ naata labaŋ ka dii company kiliŋ dammaa. Yes, I'm disappointed because nte mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ juloo ŋa meŋ taa teŋ. Biriŋ jaŋ fo Mamour ɲolu, ŋa juloo julu taa jaŋ, hani Mamour niŋ i naata komi hani pasala ka ɲaameŋ i be a joo la le. Because m maŋ lafi julu taa meŋ ye a loŋ ko Sama Sise a be na moo barani la. Because wo le keta. A ko moo le ko, m be ɲiŋ naati le puru moo le ɲoo, ŋa a dii moolu la puru i ɲoo compete, bari ko moo kiliŋ ne mu. Because niŋ i ye a jiibee National Assembly, juloo, Gambia be warariŋ ɲaameŋ, i maŋ juloo taa moo bee, fo moo kiliŋ doroŋ. That's my disappointment. Okay. Because niŋ i ye a jiibee, mansakundaa niŋ a be duŋ na, a ka duŋ na puru moo bee le. Bari niŋ a be duŋ na puru moo kiliŋ, wo le mu sila daaɲaa ti. So, but fo kabiriŋ minister ka a fo, ali ka munta, ali ka kodoo ɲiŋ na kuwo approve nuŋ, fo a ye a fo ali ye nuŋ ko a be a dii la bundaa kiliŋ ne la bala, wala a ko ali ye le ko m be a dii la Gambia juloolu le la? A maŋ fo wo le, a ko wo le Gambian juloolu, meŋ ye a loŋ ko, mennu maŋ finance soto puru ka i faŋ maakoyi. I be wolu le maakoyi, baawo loŋ ɲiŋ biriŋ a naata, a la service o ɲiŋ maŋ wara baake. I ye a loŋ sani. A la interest rate maŋ wara baake. Wo le mu ko juloolu bi naa la saayiŋ teŋ, moo wo moo lafita a la. I ye a loŋ ne, i ye i faŋ yitandi, i be a je la ko sukaroo niŋ maaloo niŋ tuloo niŋ gaasuweeroolu, i be sooneyaa ɲaameŋ market ko, because niŋ moo kiliŋ bi jee, a lafita a ke la ɲaameŋ, a be a ke la wo ɲaama. Bari niŋ moo be jamaa kaŋ, ko nte maanoo fele ɲiŋ na, nte maanoo fele ɲiŋ na, i be a je la ko maanoo daa be tara la le, sukaroo daa be tara la le, gaasuweeroo daa be tara la le, essence daa be tara la le. Bari biriŋ a naata, a ko moo le ko moo bee lemu. Bari silaŋ biriŋ ŋa a je ko moo bee nte, fo moo kiliŋ lemu, wo le ye n kijoo fara, ŋa ɲiŋ cause jininkaa, because ŋa a loŋ ne meŋ tara jee. So i la intervention kono, i ye a fo a ye le ko ite ye seedoolu soto le ko moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu lafita ɲiŋ kodoo ɲiŋ na le, bari i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i deny le, wala i maŋ siloo dii i la puru i ye ɲiŋ kodoo ɲiŋ i ye wo soto. Haa, i ye wo loŋ ɲaadii le? Ŋa wo fo a ye le, because keta, nte faŋ personal, n ko a ye ko, this loan facility is my right, puru ŋa a jiibee i ye a dii meŋ na, i be a service la ɲaameŋ, because député buŋ kono, i ye kuu saba le soto. Wo lemu ko, luwaa dookuwo, i la moolu ye tara député buŋ kono, aniŋ oversight. This oversight, n ko n be a tara ɲiŋ, ka ɲiŋ kodoo jiibee, i ye a dundi ɲaameŋ, i ye a fitindi ɲaameŋ, i ye a dii jumaalu la. I ye a loŋ, nte niŋ moolu tara meŋ ye a loŋ ko, they are competent enough puru ka ɲiŋ loan facility taa. Bari ŋa meŋ moyi wo lemu ko, luŋ meŋ na i ye i bee kumandi, because i ye kodiŋo dundi, komi i ye moolu kumandi le, moo wo moo lafita a la. Bari ɲiŋ Jah Oil faŋo, a ko hani, a te daa tara jee. Niŋ a be a soto la a kiliŋ pet. Okay. I have this evidence ko, moolu le lafita a la. Hani GEC, m bee ye a je le ko, ɲiŋ saayiŋ teŋ GEC la maanoo, wo le daa sooneyaata Gambia ti. Bari nak, GEC moolu lafita le, bari i maŋ a dii GEC la. So, but i ko, can you go back? I ko moolu bee, i ye moolu bee kumandi le ko i naa. Bari Jah Oil ko i ko niŋ a tara nuŋ ko i be a dii la ntelu, niŋ a tara nuŋ ko a ka munta, a be dii la ntelu dammaa la, niŋ wo nte n te a bula la jee. Wo lemu tooɲaa ti. A wo le fo. Because i ye a loŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, nte mu député ti, bari nte, I make research. Nte mu député ko, niŋ n be kuma wo kuma fo, n be a je la ko, a ke kuma, a be looriŋ, sama se, niŋ i ye kuma daa wo daa, n be naŋ kulee ma le. So, bari muŋ ne ye a tinna, bayiri Minister of Finance, ate ko Ministry of Trade, wo le ye wo kuwo ɲiŋ ke. Muŋ ne ye Ministry of Trade sondi noo wo la? Do you know? Wo le n jaahali baawo a ko, because n jikita ko, ite ɲiŋ loan sika naŋ, i ye a naati bankoo kaŋ. Silaŋ i ye a sika i ye a dii ministry doo la, a maŋ ke ite la custody. Anduŋ niŋ a be a ɲaama, ate ministry faŋo, i la moolu bi jee le. Niŋ a be a ɲaama, niŋ kuwo be a ɲaama, niŋ a la moolu tara meeting la, niŋ i naata i ɲanta a fo la ko, ŋa a laa teŋ, ŋa a laa teŋ, ŋa a laa teŋ. Bari silaŋ, ite ye loan sika i ye a naati bankoo kaŋ, i ye wo sika i ye wo dii moo la puru on their custody, a ye ɲaa silaŋ baake le. So, but niŋ i ye a jiibee Jah Oil, miŋ ye a loŋ ko i ye loan dii wolu la, niŋ a tara i ka maanoo naa fee naŋ, a ka munta wo maŋ feŋ, i ka fannaa meŋ ye a loŋ ko i ka mamma wo la, wo le essence julayaa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le tulu mama feŋo ti. A ka fo le ko tuloo ye impact soto le on price of feŋolu daa to bankoo ɲiŋ kaŋ jaŋ. But how about mennu ye a loŋ ko fo wolu le faŋo mu rice importer ti, mennu ka maanoo naa fee naŋ aniŋ domori feŋ koteŋolu? Do you know why muŋ ne ye a tinna i ye wolu sideline wala a maŋ dii nuŋ wolu? Komi ŋa a fo ɲaameŋ, Ibrahima Jah. Fo m be sii bankoo, ŋa sii ŋa kacaa, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. So, muŋ ne mu ite la tooɲaa ti ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono? What do you want to tell me? Nte la tooɲaa meŋ ti, i ye a ke ɲaameŋ a maŋ correct. Baawo niŋ nte be sii la, kayitoo meŋ ye a loŋ ko puru moo bee lemu, i naa sika i ye a dii moo kiliŋo la, a maŋ ɲaŋ wo ɲaa. So, would you agree with me that ko Minister of Finance, a ye député wolu filindi le, kabiriŋ a be ɲiŋ loan ɲiŋ na kuwo ɲiŋ saata ke député buŋo? Tooɲaa lemu, a ye n filindi le. A ye n filindi le. You are equipped with powers. Ko minister maŋ ɲaŋ ka ali filindi député buŋo to. Saayiŋ ite faŋo sonta ko a ye ali filindi le. No, because muŋ ne ye a tinna ko a ye moolu filindi le? Because niŋ ite naata as a technocrat, i ko moolu ye ko m be a ke la teŋ, ŋa a je ko i be meŋ fo ka moolu ye, wo lemu tooɲaa ti. Bari a la implementation, ntolu, we have no right, ntolu ŋa right ko oversight function on you, on the money that we give you. You understand? But niŋ i naata moo ko m be a ke la teŋ ne, anduŋ ŋa a je ko i be meŋ fo ko wo lemu tooɲaa ti. Bari silaŋ i maŋ naa ke wo ɲaa, a maŋ je ko a sila ɲaa wo wara i ye moolu filindi le. So, saayiŋ bayiri a ye meŋ fo ali ye, a naata meŋ ke, wolu maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ. What's next? I be muŋ ne ke la? So, now the FPAC committee bi jee le. Now they will take the issues, i ye a kumandi. I ye a muŋ ne ye a saabu, i ye meŋ fo moolu ye, because niŋ i taata Hansard bii, National Assembly office doo bi jee i ka meŋ Hansard, moo wo moo ye kumoo meŋ fo, a be Hansard le. Okay. Ite ye meŋ fo ntolu ye, aniŋ i naata ke ɲaameŋ, a maŋ correct. Then now the committee will take over. So if they take over, what will happen? No, then they make their resolutions in the plenary. If they come with their report, ŋa debate, so ŋa jiibee meŋ ke la, niŋ m be a sanction la, ŋa sanction, niŋ m be a stop la, ŋa stop, niŋ n te a stop la, Then it's depend on the trade now. So, hence, minister be a buloo tuuri kaŋ Ministry of Trade la, ko wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le screening process ɲiŋ ye wo ke. Fo Minister of Trade, ali be a invite la to the House puru a ye diyaamu ɲiŋ kuwo la? Of course, because committee be meŋ marariŋ trade la, wo fanaŋ be jee ne. Already, wolu ye a commence le. Okay. Bari nak, minister taamata le nuŋ, because I was called in, puru i ye n call. Because n be ka kuwo loo ɲiŋ loan facility to. Bari minister ɲiŋ maŋ naa, a taamata le. But hani bii, wo committee ɲiŋ, they have all right ka committee kotenke, ka a yita ko ɲiŋ ne be laariŋ teŋ, a fo moolu ye. So niŋ a fo contrary, then National Assembly, they will take their actions. So, but minister, in his response to deputy miŋ ye a loŋ ko wo le be Joshua, a ye a fo wo ye le ko i be kata kuwolu ke kaŋ ne, wala i be kata kuwolu ke la le, ka a je ko i niŋ bundaa doolu fanaŋ ye i buloo duŋ ɲoo bulu, ka a naa fii naŋ ka juloo naa fii naŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be sooneeyaa la domandiŋ ke, i be a je la ko mennu ye a loŋ ko wolu le safaarilaaŋdiŋolu ti, wolu bee si i munafaŋ. Koteke niŋ a niŋ wo kaŋ siifaa bi naa ali ɲaakoto, puru ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye soŋ a la. Muŋ ne be ke la i la tek? Ibrahima Jagne, soŋ na wo la, because juloo miŋ ye a loŋ ko is equivalent to $3.4 billion. Maŋ kori niŋ Ibrahima Jarra. I ye wo sika, i ye wo dii moo kiliŋ na, kono i ka a fo moo le ko m be muru la koteke, ɲiŋ juloo bi naa. Anduŋ, i ye moo juloo meŋ dii, m maŋ a loŋ, hani bii, moo le konkoori. Hani bii moo le konkoori, essence be seeririŋ, tuloo seeririŋ, bii maaloo dammaŋ, dammaŋ, dammaŋ is $2,200. Sukuru boto is $3,000. Ibrahima, i ko i muruta koteke. N daa be ke la meŋ na, nte daa te jee. Nte daa maŋ tara jee. Because n na family puru kana moolu represent. Konko kana moolu muta, i la futa ɲoo, a ye sooneeyaa. Bari a maŋ ke komi ŋa kuu ke meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa n na moolu ye, nte te wo ke noo la, Ibrahima Jarra. Honorable, n be ke bula line to, a ka munta moolu be diyaamu kaŋ ne, i la initial position yitandi le, meŋ be tendiŋ female circumcision la, meŋ be musoolu la sunnata taa kuwo ti. Faŋ i ye request ke la ko i be lafi la nuŋ ka private member bill dundi, bari i naata a withdraw, wala i muruta kooma domandiŋ, but I still believe i be a kuwo ɲiŋ faasaa kaŋ ne. Moo doolu bi jee i be a fo kaŋ ne ko kuu jamaa le be bankoo ɲiŋ kaŋ. Depitewolu maŋ i ɲaatiliŋ wo la fo ɲiŋ kuwo dammaa, i be looriŋ wo dammaa le kaŋ. Muŋ ne ye i la position o influence to support this Almami Jibala Song? Ani Ibrahima Jarra, i ye a loŋ saayiŋ, puru m baa le, nte wo 3M la fo 2018. I ye a understand? Bari ŋa a loŋ ne ko luwaa, niŋ a bi naa bankoo kaŋ puru moolu le mu. Niŋ i ye a moyi luwaa puru moolu le mu. Niŋ luwaa meŋ ye a loŋ ko a bi naa moolu busa la le, ka muna moolu soroŋ, n jikita n ɲanta wo jiibee kuu la le. N jikita ko n ɲanta wo jiibee, bari nak, hani bii o niŋ 18 ŋa, o niŋ 18 batuŋ. Baawo nte mu moo meŋ ti meŋ ye a loŋ ko, biriŋ nte bi naa parliament, ɲiŋ moo meŋ be jaŋ, moo meŋ naati parliament. Aniŋ moo ti jee meŋ ye a loŋ ko, m be looriŋ jee ɲiŋ parliament jaŋ. Aniŋ moo ti jee meŋ ye a loŋ ko, i si nte intimidate noo, wala i si nte silandi noo kuu wo kuu la. Parliament, mais nte le loo la ŋa a fo. Nte kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa n na moolu ye, I'm there to support my people. I'm there to stand firm for my people. Bari nak, m maŋ 3M sign de fo 2018. O 2018, n jikita Ibrahima Jarra, i ye naa depite buŋo la, i be a loŋ ko depite be keeriŋ ne, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Honorable Seini Jawara, m be diyaamu kaŋ wo le ye, meŋ mu Lower Salum la depitewo ti, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaama, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ julu kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a ka munta i ye a taa nuŋ koomanto, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye a wulindi meŋ kamma, wo leŋ ka moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu lemu safaarilaalu ti, puru ka feŋolu dundi naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, bari i ko i naata a dii meŋ na, wo lemu Jah Oil ti. Depitewo maŋ kontaani, kuwolu taata ɲaameŋ. Depitewo maŋ kontaani, kuwolu taata ɲaameŋ, bari i ko i ye a dii compagnie kiliŋ ne la, anduŋ i ko le ko m be a dii la business laalu la. Biriŋ m bota wo kibaaroo to ŋa continue, ɲaatonkoo miŋ ye a loŋ ko ate le be Mohamed Jammeh Foundation for Sustainable Development, jamaa ye a loŋ, Mohamed Jammeh. Ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a bota Mandor le, Central Badibu, a loodulaa moolu ye a suutee baake maakoyiroo to a ka meŋ ke Ibunu Adama la, anduŋ a be sabatiriŋ daameŋ wo lemu Amerika bankoo ti. Tumoo meŋ na i ye a yitandi ko baŋ, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko baŋ, moolu miŋ ye a loŋ ko i ka alandaaroolu soto, dimbaalu le ka bo i la buŋolu kono baŋ, walla i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko samaa foɲoolu le bayi buŋolu kono, walla buŋolu le boyita, walla i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko samaa foɲoo le dunta, walla jiyo le i la buŋolu tiɲaa. A loodulaa wo kuwolu to a kummaata baake, anduŋ a ka i maakoyi waatoo bee la. Wo kamma la i ye a loodulaa suutee, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, maakoyirilaa miŋ ye a loŋ ko faŋ, walla maakoyiribaalu kono, a mu ɲontaŋo le ti, a soko tundoo la miŋ ye a loŋ ko a bota wolu to i ye a yitandi. Wo kamma la ɲiŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, puru ka a loodulaa suutee, i be ɲiŋ waatoo taa la puru ka safeeroo ke a la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ a la maakoyiri kendoo la, a ka meŋ ke Ibunu ye. I ko a maŋ mee faŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ, musoolu miŋ ye a loŋ ko walla horticultural garden musoolu, miŋ ye a loŋ ko wolu le be Tanje, a ye three classroom o loo i ye, miŋ ye a loŋ ko block, a ye three, a ye garden o loo i ye jee, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu musoolu la garden o ti. Anduŋ Tanje fanaŋ, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ye i maakoyi baake musoolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be jee. Bari Buba Ndoor, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye classroom o loo jee, meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a jirika, meŋ bi taa fo 2.8 million dalasi, a ye wo fanaŋ loo jee le, meŋ ye a loŋ ko i ye a inaugurate February karoo tili 4, 2024. Mister Jammeh meŋ ye a loŋ ko ate le mu CEO ti ɲiŋ foundation o kono, a keta moo ti meŋ ye a loŋ ko a la maakoyiroo, a ka meŋ ke Ibu Duŋ la, wo keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i ye a suutee le, anduŋ jamaa bi jee meŋ ye a loŋ ko i be a tentu kaŋ, i be a jayi kaŋ. Biriŋ ate fanaŋ be tenturoo murundi la moolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le ka a jayi waatoo bee la, a la loodulaa moolu la maakoyiroo la karoo la. A ko tooɲaa, ate le ka kodoo bondi a ye a ke, bari ate dammaa te ɲiŋ ke noo la. Fo niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko moolu meŋ loota a fee, a keta a faŋo la wuluu saatoo ti baŋ, aniŋ dulaa koteŋo to taariŋ taariŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko niŋ hadamadiŋolu walla moolu maŋ a maakoyi, a fanaŋ te ɲiŋ ke noo la fayi, bari ate be sabatiriŋ Amerika bankoo le kaŋ. A ko bari a be ɲiŋ fanaŋ waatoo taa la, ka moolu kontoŋ foloo ka i tentu ka i jayi, meŋ ye a loŋ ko waatoo bee la, i ka a encourage walla i ka a tontoŋ, puru a si maakoyiroo ke moolu la, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le buloo maŋ i koo beŋ. A bee kono Honorable Ousainou Darboe, meŋ ye a loŋ ko a ko wo le mu Secretary General ti, aniŋ party leader meŋ be United Democratic Party, a loota a fee waatoo bee la, Falang Sonko, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ mu UDP la KMC la regional chairman ti, a ko wo loota a fee waatoo bee la. Yusupha Cham, meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ be UDP la West Coast regional chairman o, waatoo bee la a ko a be i tentu la, a be i jayi la. Amadou Kora Manding King, meŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu regional chairman o ti UDP, a ko a be a tentu la, a be a jayi la, i la baadiŋyaa walla i la kafuɲooyaa, a tambita politikoo faŋo la le. Honorable Sulayman Saho, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Baribu Central koolu la député ti, a ko a fanaŋ be wo fanaŋ tentu la, a be a jayi la. Sainey Sabally, meŋ be UDP chairman o North Bank, a ko a be a tentu la, a be a jayi la. Mister Jammeh ko a be ɲiŋ waatoo taa la, ka moolu fanaŋ suutee, meŋ ye a loŋ ko i ye faasaaroo dii a la, ka bo executive olu kono le baŋ, walla fayee kafoolu le baŋ, moo kunkilinnaalu le baŋ, a ko a be i bee tentu la, a be i jayi la. A ko a maŋ ɲina Karim Touray, meŋ ye a loŋ ko wo le chairman o ti, a be a tentu la, a be a jayi la. Sekou M Jobe, Secretary General, a maŋ ɲina a fanaŋ na. Almami Jaiteh, mobilisation walla mobilizer general, mobilisation committee, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chairman o fanaŋ ti, a be a tentu la, a be a jayi la. Mamadou L Dibba, meŋ ye a loŋ ko ate le mu board chairman o ti, a maŋ ɲina a fanaŋ na, a be a tentu la. Sarjo Sonko, organizing committee, aniŋ chairman o, a maŋ ɲina a la. Pa Soli, public relation officer, a be a tentu la, a be a jayi la. A ko kamma la a be ɲiŋ moolu contribution o, a ye i suutee le, anduŋ Mamadou Mane, meŋ ye a loŋ ko ate le mu alikaaloo ti. Alhaji Afang Moro Njai, Imam Ratib, Almami Marong, walla Almami Marong, Village Development Committee la chairman o, aniŋ Mamadou Njai, School Committee la chairman o, aniŋ youth olu meŋ ye a loŋ ko le fondinkewolu ti, musoolu le baŋ, aniŋ saatee moolu mennu bee be Mandoor, a ko a maŋ ɲina i fanaŋ na, koo kundiŋ naata i ye a ke, a ko i la faasaaroo le a tinna a futata wo bee to a ye i yitandi. Wo kamma la, a ko ate, a be i tentu la, a be i jayi la, niŋ kuma bi jee meŋ ye a loŋ ko le tambita a la baraka la, a ko a be wo fo la wo fanaŋ ye le. I equally want to extend my heartfelt gratitude and sincere appreciation. Kamma la n be n na jusulaa aniŋ n na tenturoo niŋ jayiroo, n be a sii la moolu ma meŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu ɲiŋ kafoolu ti meŋ ye a loŋ ko i kafuta n ma waatoo bee la puru ka n na ɲiŋ dookuwo ka a sabatindi puru ka Ibunu Adama maakoyi, meŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le mu hadamadiŋo ti mennu suulata maakoyiroo la. Tanje Sancaba, i la yiriwaa kafoo, meŋ ye a loŋ ko faŋ i la ɲaatonkayaa koto, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Imam Kawsu Konte, a be a tentu la, Imam Ratib meŋ be Tanje. Mai Sedi, meŋ mu président ti, Fatou Jaaju, meŋ mu vice président ti, aniŋ Lamin Njai, a be i bee tentu la. Brikama Kambeŋ kafoo, i la ɲaatonkayaa koto, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Numo Drame, a ɲaatonkoo ɲiŋ meŋ mu Fatou Ansinte, meŋ mu président ti. Aniŋ fanaŋ a be Siranding Sane, secretary general, a maŋ ɲina a la, Sira Samate, meŋ ye a loŋ ko ate le mu chief advisor ti, a be a fanaŋ tentu la. Mandoor, i la women kafoo, meŋ ye a loŋ ko i la musu kafoo ti, i la ɲaatonkayaa koto Binta Marong, président o ɲiŋ. Ami Sedi, vice président, Ɲunku Njai, meŋ ye a loŋ ko ate le mu father of the kafoo, kafoo faamaa, aniŋ Adama Kaɲi treasurer ɲiŋ, a ko a maŋ ɲina a fanaŋ na, a be a tentu la. Kanifing North aniŋ South, i la UDP kafoo meŋ bi jee, a be i bee tentu la. Keba Touray, Honorable Councillor, Alhaji Malamin Jaiteh, Imam Ratib meŋ be Kanifing South, Ajja Nato Jaiteh, ɲaatonkoo Aminata Ceesay, Yaay Company meŋ be Kanifing South, aniŋ Ajja Yaay Jaiteh, Yaay Company meŋ ye a loŋ ko a be Pipeline, i maŋ ɲina i la. Old Badibu fanaŋ kafoo ɲiŋ, a ko a maŋ ɲina i la de, i la ɲaatonkayaa koto. Ibrahima Sabally, kafoo faamaa, Sajo Jadama, kafoo baamaa, Binta Saho, meŋ ye a loŋ ko wo le mu président ti, Mamadou Lamin Dibba, meŋ mu chairman ti, Manfari Jadama, vice président walla first vice président, aniŋ Ma Binta Danfa, meŋ ye a loŋ ko ate le mu second vice président ti, Almami Jaiteh PRO, a maŋ ɲina i bee la, a be i tentu la. Ɲaakoy Madina, i la ɲaatonkayaa koto, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Ke Monding Kamara, chairman o ɲiŋ, Ya Hadi Ceesay, meŋ ye a loŋ ko vice chairwoman, aniŋ Nankali Kamara, miŋ ye a loŋ ko wo le mu i la advisor ti. UDP kaŋ kiliŋ kafoo miŋ ye a loŋ ko i la ɲaatonkaa koto, Lamin Dabo peresidaŋo ɲiŋ, Haja Binta Jabi vice chairman, Lamin Mass treasurer, Fatou Sabally, Umaru Sanyang, Yankuba Sanyang PRO, Babolong Singate advisor, Alhaji Banding Danso, ka taa Kadi Mane ɲolu, Mariama Jawara, Bintu Jawara, a be i tentu la. A ko a be ɲiŋ waatoo taa la ka moolu bee tentu ka i jayi, minnu ye a loŋ ko faŋo wolu le mu Mandorinkoolu ti, aniŋ fanaŋ United Democratic Party i la kafoolu meŋ be Mandori, a be i tentu la. Yankuba Jammeh, chairmano be Mandori, Lamin Mambure, miŋ ye a loŋ ko deputy chairmano, Ma Binta Danso, women chairmano, Adama Kanyi, deputy women chairmano, Seku Sonko, PRO ɲiŋ, a ko a be i bee tentu la, a be i jayi la. A ko ate ye maakoyiroo maakoyiri ke moolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le mu maakoyiribaalu ti, ɲiŋ moolu la nafaa walla i la buloo ka a kafu a ma aniŋ ka a maakoyi. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a samba baake, anduŋ a be continuer la ka moolu maakoyi, miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu le suulata maakoyiroo la. Mamadou Lamin Jammeh, Chief Executive Officer, miŋ ye a loŋ ko a be Mohamed Jammeh Foundation for Sustainable Development. Ka munta waatoo meŋ to a maŋ siyaa koteke, meŋ ye a loŋ ko wo le mu NRP la diyaamulaa ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Pateh, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le mu Pateh Baldeh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de ko a be dookuwo ke la baake a la tundoo ɲiŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le mu Jarra East ti, ka UDP la faasaaroo sabatindi wo dulaa ɲiŋ to. Tumoo meŋ na a ko UDP la ɲaatonkoo ye meŋ mu Ousainou Darboe, a ko a ye ko de UDP dammaa wolu le si ɲiŋ bankoo ɲiŋ bondi noo de. Ŋa Ala tentu ka a je ko saayiŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be tiɲaaroo ke kaŋ, meŋ ye Coalition 2016 mennu ye a wulindi, ntelu maŋ tara wo moolu kono de. Bari tumoo meŋ na Darboe fanaŋ be diyaamu kaŋ, a ye a tentu a kafuta a la patiyo ma ɲaameŋ. Bari fanaŋ a ko a ye ko de, a ka munta ka tenteŋ ate ɲiŋ keloo ɲiŋ na, a jarita le de. Tumoo miŋ ye a loŋ ko ŋa meŋ kele Yaya Jammeh la waatoo, hani bii, wo kuu kiliŋolu wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a fo Pateh Baldeh. Ko Senegal Constitutional Court miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, wo le mu kaŋo ti miŋ ye a loŋ ko wo le semboo warata kaŋolu bee ti, miŋ ye a loŋ ko wolu le be wo bankoo ɲiŋ kaŋ, i ye i la loodulaa bambandi de. Daameŋ ye a loŋ ko i ye luŋo londi, kateefoo be ke la luŋo meŋ na wo bankoo ɲiŋ kaŋ jee miŋ ye a loŋ ko wo le Senegal ti. Daameŋ ye a loŋ ko itelu lafita pour kateefoo ke Senegal bankoo ɲiŋ kaŋ luŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le March karoo tili 31. Wo ɲaama président meŋ be Senegal meŋ mu Macky Sall ti, i ko ate ye a londi luŋo kaŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le March karoo tili 24 ti. Ɲiŋ ɲaama Macky Sall, i ko a ye a la cabinet miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la mansakundaa ti, a ye a boyindi ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, a ye prime minister kutoo tomboŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be sii la Amadou Ba noo to ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to meŋ mu Sidiki Kaba ti. Tumoo miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye a fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to de ko ka saayiŋ, a ka munta koomanto a ye a fo le nuŋ ko ate be jii la April karoo tili 2, anduŋ wo ɲaama faŋ kateefoo be ke la June. Bari wo ɲaama Constitutional Court ye i la loodulaa bambandi ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kateefoo a ɲanta ke la wo bankoo ɲiŋ kaŋ ne March karoo tili 31 ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari janniŋ wo Macky Sall fanaŋ ye a la luŋo londi, a ko i ye March karoo tili 24 i ye mansakundaa dissolve. Mansakundaa dissolve. Ka munta waatoo banta le fereŋ, n si kankulaaroolu dii ali la meŋ be n bulu jaŋ. Kankulaa foloo mu meŋ ti wo le mu fondinkewo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a filita biriŋ December karoo kono, hani saayiŋ i maŋ a je noo. A too mu meŋ ti wo le mu Sidi Ibrahima Al Amin, miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Pipeline ne. Bari biriŋ December karoo kono i ye a samba jaararoo la Jarra Japine. A kanata jee, a maŋ futa Kombo jaŋ, anduŋ a maŋ tara Jarra Japine. Biriŋ December karoo 2023, hani saayiŋ i maŋ Sidi Ibrahima Al Amin je noo bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ meŋ ye ɲiŋ Sidi Ibrahima Al Amin je, i si katakuwo bee ke, i ye ɲiŋ nombalu kumandi 340 7678, walla 370 7162, 370 7162, i ye wo nombalu kumandi doroŋ, niŋ i ye a je walla i ye a je laa je. Hani bii doroŋ kankulaaroolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu, n si wolu dii ali la. Saayiŋ teŋ ne seefoo miŋ ye a loŋ ko wo le be Lower Niumi, George L. Sonko, aniŋ fanaŋ moolu bee miŋ ye a loŋ ko wolu le be Ba Foday Jammeh Foundation, wala family, wolu le be moolu bee tentu kaŋ i maabeeta i la Kuraŋ karaŋo to ɲaameŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a ke seefoo la koridaa kono. Niumi Essau, ɲiŋ ɲaama i be tenturoo niŋ jayiroo dii la moolu bee la miŋ ye a loŋ ko wolu le maabeeta kawandiraalu meŋ naata jee, meŋ ye tabiroo ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i be ali bee tentu la, i be ali jayi la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bota meŋ bulu wo le Mamadou Jammeh, miŋ ye a loŋ ko a be Kanuma le. Ɲiŋ ɲaama Serigne, wala Sheikh Imam Abubakar Sarr, miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le Yaram Bambari, wo le be moolu bee buuɲaaroo kili kaŋ a la Alkuraana karaŋo la miŋ ye a loŋ ko a be a ke la a la suwo kono. Sibiti luŋo miŋ ye a loŋ ko a benta March karoo tili 9 la, feŋ be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, a be taaliboolu bee buuɲaaroo kili kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to jee, anduŋ a be moolu bee kumandi kaŋ, puru i ye maabee dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko faŋ wo le Yaram Bambari ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hani saayiŋ, kankulaaroo to, Madrasatul Ansarullah, miŋ ye a loŋ ko faŋ a la ɲaatonkaa kotoo Cheikh Ibrahima Ceesay, i ko i be jamaa bee kalamutandi la, miŋ ye a loŋ ko a be Serekunda le, Campbell Town, Kujabi Kunda, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la. i la Alkuraana karaŋo saa wo saa i ka meŋ ke, ɲinaŋ ne mu a 12njaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko i be a ke la, meŋ ka tambi a ɲaato wo le mu Ustaz Alamin Saɲaŋ, wo le ka tambi a ɲaato. I ko ɲinaŋ taa be ke la March karoo tili 9, on the 9 March 2024, anduŋ i be a damuta la talaŋ 9 somandaa, so ka taa wo santo la. I be ɲiŋ kankulaaroo sindi la misilimoo be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ, anduŋ wo luŋo la, i ye luŋo ɲiŋ kerekere i la chief guest of honor ye a dii Alhaji Kebe la, Umaru Drame, Aisatu Jallo, Kadi Marong, Dem Sise, Mohamed Njai, Ajaratu Jallo, aniŋ Awa Kujabi. Madrasatul Ansarullah, i ko i be jamaa bee kalamutandi la, misilimoo be daa wo daa, i ye i kerekere buuɲaa, ɲiŋ saa wo saa Alkuraana karambaa to miŋ ye a loŋ ko i ka a ke dulaa to miŋ ye a loŋ ko wo le be Serekunda Campbell Town, Kujabi Kunda jee. Ɲinaŋ taa fele a siita, a be ke la March karoo tili 9 le, 2024, i ye misilimoo bee buuɲaatoo kumandi jee. Niŋ i lafita kumakoo soto la, ɲiŋ nombalu kumandi 523 1105, walla hani saayiŋ 781 0355. Hani bii kankulaaroolu to doroŋ, ite miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ Siise kiiloo la, miŋ ye a loŋ ko a daa sooneeyaata, beteyaata baake, fota Juffureh Albreda Youth Society la poultry to, miŋ ye a loŋ ko a be i la museumoo to meŋ be Juffureh jee. Anduŋ wo ɲaama faŋ a ka munta i ye Siise kiili jamaa baalu soto jee, miŋ ye a loŋ ko i be jee i daa sooneeyaata baake, anduŋ fanaŋ Siise kiili kutoolu lemu. Meŋ be lafiriŋ jamaa sandiroo la i bulu, ka crate luulu saŋ ka taa santo, wo santo la, dalasi 200, dalasi 60, i be crate soto la wo le la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Bari wo ɲaama, miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ kiliŋ dammaa la, 200 dalasi 70. Wo ɲaama faŋ a ka munta kodi wo kodi, miŋ ye a loŋ ko a sotota ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i maŋ a wulindi feŋ kamma, fo ka juruwaa naa fee ne wo dinkiraa ɲiŋ to jee, miŋ ye a loŋ ko wo lemu Juffureh aniŋ Albreda. Wo ɲaama i be ali bee kili kaŋ, puru ali ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko ali ye ali buloo duu koto, ali ye fasa. Ali Siise kiiloo sii i bulu ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, daalaa miŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata baabaake, anduŋ wo ɲaama faŋ bataa kuu wo bataa kuu te tara la ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Ka a bo Siise wo bala ɲaameŋ doroŋ, ka a bondi wo le ɲaama, ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i be a waafi kaŋ. Mennu lafita puru ka Siise kiiloolu ɲiŋ soto ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i si ɲiŋ nomba kumandi noo, 770 8114, 770 8114, wo nomba kiliŋ. Hani saayiŋ kankulaaroo to, ɲiŋ mu musu filiriŋo le ti, miŋ ye a loŋ ko i ka a filita saayiŋ a ye lookuŋ kiliŋ sii le, hani saayiŋ i maŋ a je noo. A too mu meŋ ti wo lemu Nambaalu Siise, Mandinari, a be sabatiriŋ wo le to. Bari i ko a filita saayiŋ a ye lookuŋ kiliŋ sii le, i ye a samba nuŋ jaararoo la, Diyabugu, Basse tundoo la, bari i ko a bota Diyabugu, anduŋ a maŋ futa Kombo jaŋ hani saayiŋ. I be a ɲiniŋ kaŋ, saayiŋ a ye karoo sii le miŋ ye a loŋ ko i maŋ musoo ɲiŋ je noo. Musoo ɲiŋ, i ko musu fiŋo lemu, a baloo maŋ wara baake, wo ɲaama niŋ meŋ ye a je doroŋ i si katakuwo bee ke, i ye ɲiŋ nombalu kumandi, 5055 966, 5055 966, walla 7355 172, walla 3933 465. A too mu meŋ ti wo lemu Nambaalu Siise, Mandinari, a be sabatiriŋ wo le to, bari i ye ate samba jaararoo la Diyabugu, Basse maafaŋo la, bari a maŋ muru naŋ, walla a bota Diyabugu, a maŋ futa Kombo jaŋ, saayiŋ a siyaata lookuŋo ti, i ɲaa maŋ boyi a kaŋ. Hani saayiŋ kankulaaroo to Mohammed Tereru, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ Bundung ne, a ko a la Spanish resident card wo le filita a ma, aniŋ Gambian passport kunuŋ. Ɲiŋ documentsolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be enveloppe le kono, walla a ye i bula enveloppe le kono, niŋ meŋ ye a je doroŋ, i si katakuwo bee ke, i ye nombalu kumandi, 7